mi yo rat pen det pen yung kim tarong su kim ru si yo si stan pen hong Hindu pen nitum nikan kimi ase kimi ayang kimi butor bukan kimi nang kele la si yo butor kimi nang leitu bukan kimi nang leitu nikan kelar nang leitu ciklu kimi teri kimi nang leitu la si nitumta sarisi larisi yo nitumta pu ningarong ningbohong ningarong ningaje aklim ang papen risu nimsu pen sar pen lar pen Hindu Kristan pen nitumta ningarong ningaje pen nikana sek nikana yan putor kimi bukan kimi ningarong ningkipidun yo nitumta putot klemarong apan kedamarong apan sar si pen lar si pen Hindu tame Kristan tame ning isi king isi do te kapan tak te kapan ning nang peridun ing nang peridun nang cikim keceng nang ni putum nang ni pitum nang ni don ni rabatum nang ni pesaratum korte bang atom bang pli baan lo ne nang tum kortiang bong tiang bong sitong atum an tame buji nang than nang thu suri nang than nang thu thu nang pelong nang thu tong nang pelong nang thu puri nang pelong nang thu pandar nang pelong nang thu an so se chukle marong thu joda marong thu ningkan kimi motor kimi yo motor kimi bang thu bukan kimi bang thu ke je chukle marong lo joda marong lo tiku ga velo timang velo kibeng velo kathan velo yo Hindu tame Kristan tame into songsar guru songsar pandar songsar nang kentu dentu nang kendrong dentu nang kuli dentu nang baiti dentu buji nang pemedun tung pemedun kim nang pemedun rang nang pemedun nang pemedun yo ini hun kime bantu arbe kime bantu guru me nang pitu pandar me nang pitu yo deham suri tame depa suri tame yo rideng nang pitu depang nang pitu nang na plangdam matum ni plangdam matum nang ni pisa ratum ni pusa ratum nang ni dom matum nang ni rabatum mata judin duna tibu duna judin we pan bo we pan tiku go we pan tumang we pan jikim me pan gerak me pan kimi tir pan ra tir pan jo beng nang chile army nang chile rak nang chile dihir nang chile milu nang chile mitai nang chile budi nang tanan sore nang tanan king nang tanan rak nang tanan rong bara sar pentame rong thara sar pentame luma sar pentame pama sar pentame kohe sar pentame yo sar pentame yo lam nang pachidon dun ki warsai nang pi nang nang plangdam tum nang ni don tum pen ni rabat tum pen nang ni lokat tum pen ni mi tum pen nang ni pu tum pen ni pi tum pen budi kime nang pidun tore kime nang pidun tu kime nang pidun tong kime nang pidun ase kime nang ke ayang kime nang le yo na ase kime kolon ayang mi kolon ningarong pen ning bohong pen ceklem orang amat cedang orang amat warsai nang pi man warkoi nang pi man hum kita guna arwi kita guna hum kibeng guna arwi kibeng guna yo hum langno wangna arwi langno wangna hum langno tangke arwi langno tangke na plangda matum arni plangda matum yo kona pontu mana pontu ya kona dasi jamana dasi hum langno tame arwi langno tame tamon langno tame tipi langno tame guna saida kura mana saida kura hum langno kita mawe arwi langno kita mawe yo rong klarlo nang cer yudun nang cer yudun dai nang ne don tum nang rabat tum nang ni pi tum nang ni pu tum nang tum boji ang tum nang tum senseng tum nang tum ki mang tum nang tum rabat tum la si yo buji be pin pen sri be pin pen tame klem nang kok dam nang kok na si the din na ke re din na ke ning nang peri dun tum nang peri dun tu buji nang putla dun tu guru nang pulang nang tu pandar nang pulang nang tu klem bini tame para bini tame yo nang ta yo nang arna plang dam tum pen nang plang dam tum pen
yo ning si nang dong tin si nang do yo klem toy nang do thu dam toy nang do thu ning si chom nang ping tin si chom nang ping dai no nang lang ma mi lang nang tu nang tum ave la sini tum da yo pini ke tu pe ku go ma sini tum ke yo kalbi tum ke kalbi ni kan mi la si alira lon pen yo riso yang aklim mang par yo ni tum ta ningarong ning JJP la si yo aklim da me ang par na me yo kilun na me yo ke kan na me yo chingki da me mu yo chingwa da me ti kuk nang pin long le te mang nang pin long le ram me nang pin long le ram pha nang pin long le ram me nang pin na ram pha nang pin na ram me nang pin long le ram pha nang pin long leศึกษาnang pin long le ning nak pin long le yo ke chö son na me yo ke yun son na me yo pok so nang pin long le pok kang nang pin long le yo kang din nang pin long le kang krang pin long le yo chat bu nang pin long le chat jim cek nang pin long le nang tum nang pelang tang tum ni pelang tang tum nang tum mo che ang tum nang tum son se ang tum yo la sini tum da nang chike mo pon thule thak nang chike mo nang chike mo pon thule thak nang tum mo che ang tum nang tum mo che teng nang tum son se teng yo ahiri me nang pin thu ai me nang pin thu yo ni tum thek the son an sta me re son an ta me chok che son an le son an ta me an so se bidi nang pin non sore nang pin non đây là cái món làm làng tang tôi mình làng tang từ đây đây nàng về phụ sa tem nàng tem armiser ni armiser ju rong nang kim din lo per da nang petir bilo chung nang petir bilo la si pinier ju ke ni tenta yo sa ni malar ni malar pen suduan na pansta me yo me punta me limputa me ansuse ning si nang pidu tin si nang pidu ni tum kithi ke ling ke thai ling lam nang pajidon ki nang pajidon na lang dam ni lang dam tum la pen nang 2000 pen 2000 phanta 2000 pen nang tuli dun rabram nang bai di dun rabra puru songsar bhandar songsar ni kru songsar tong songsar ni tum lam nang chudin na ki chidun na yo non ke ni tum ta non uwi ni masi pini nang tum ban nang char dom lo nang char di do ala si an su se ni tum ban budi nang than nang sore nang than not nang tum ki tik tang nang tum ki thau tang pen ni tum ta pini an nang ku wir vi pe pen ni tum ta non nang klem pin nang dam pi do la si nang tum an su se ye kong nang pi dun tha horang nang pi dun tha thu pen songsar pen nang tum yakong pirabrap budi nang pirabrap sore nang pirabrap ning pire rabrang tin nang pire rabrap mante arnan karda